Oqxa'n, pa we tinamit Tz'olojya', chi'l le uq'ab' taq tinamit Nahualá, Santa Catarina Ixtahuacán, chi'l Santa Lucía Utatlán, ruk' ri taqatal pa ri taqanik lajuj junab' 2020, ri Ajpop rech tinamit kuq'at jun ik' chajinem pa taq wa' we tinamit ri'. Kaya'taj wa' rumal ri k'axk'olil katajin kak'ulmatajik, xa rumal uch'o'jixik ruk'ulb'atil rulewal taq le tinamit, chuqe' nik'aj taq ch'a'oj chik. We taqanik lajuj junab' 2020 kaq'at pa we q'ataj waqib' we chajinem kech ri winaqil, ri jalajoj taq q'atunem kab'an kumal ri q'atb'al tzij, nakaya ta uq'ij ri taqatal pwi ri ya'tal pa ri taqanik rech ch'aqap ja', naya'tal taj ketas apan ri winaq xa rumal ri kib'antajik, ri kitzijob'al, kitinamit, chi'l ri kikojb'al, chuqe' naya'tal taj xa nik'aj kachajixik ri ya'tal b'e chkech. Jun unojib'al ri mayab' cholchi' rech Paxil Kayala' xuquje' we k'ax wachib'al.